Boy ni te male Kuye tong jam se Kam sang nai kanu Aini kudu sano Hinkhy Bahai Tongbai khajana mare kijing song khaklangrang jotona kaham Krwngno tongnai hinai phaidi singtini saimlansin takhuk Alexander Reang Ni girlfriend sabo tei bini asaima salro kisisa bini biography rok singtini saimanlainai hingke aboni sai sekangrok takno Kokborok ni tag and entertainment YouTube channel no subscribe khlaina hakanke tabuna subscribe khlai nahadi hingka phaidi tini video no changlai siwana Jeng pulen saimlan chini takhuk Alexander Actor Alexander ni real name tamo bini real name ka Alexander Reang Ni phari sing dabu saimlan bini asaimani sal ke 27 February 1994 bini present as ke ba 26 plus bini nickname ke Pappu eba Vampu bini qualification ke Shillong at ST Paul School higher studied at Archaya Institutes Profession ke actor model te choreographer eba director bo phari sing dabu saimlan bini music video rok tam khlaika bini music video bo pelesang khlaimani music video bum ke abo hindi bai khlaijaka je cover hindi song me rahu ya na rahu abo rusapnai hindi hingkai Armaan Malik amon yaglo hingkeno Emango tai Panda sarema official Kokborok music video aboke Panda saryoma Panda rangjakma Panda rangjakma hingke amon yaglo hingkeno high pressure takhe nang di okor moti high pressure takhe nang di oya loiti high pressure takhe nang di okor moti high pressure takhe nang di oya loiti hingke tekai sangke vo ani damale ini rimani abo Kokborok official music video Buani te male Kuye tong jam se Kam sang nai gano Aini kudu sano Phaikha bini music video te semani bum ke Chajagano kothma abo hingke official Kokborok music video Armaan Alexander sabo nakalo giwo muko muronobo muko mobai shimitong manki mahinai nangla kho tak preseng saimlan bini girlfriend tadotong kekri kai kabama borok no saiman baikha je chini takhuk Alexander Reang Ni girlfriend keba Monorama Reang borok kabama no khlaika jemon borok Chajagano kothma ajago borok no sing nuka tei Panda sairoma himani ajago borok no sing könike music video ti samani chung nugo tai sing Facebook rogo naikan kai Instagram rogo naikan kai kabama social media rogo YouTube rogo naikan kai je borok no sing könei khai chung nugo tai sing saimona borok hamjaklai tongo borok ni couple belekna naithok borok no kaiter hamari klaitun brok ni hamjakma ba ayu blok thun hingkai tini bagwe sutno Norok saima kana sini takhuk Alexander Reang Ni girlfriend sabangke sini takhuk Alexander Reang Ni girlfriend ke Armaan Reang hingkai Norok video no tomno Chajagano kai 500 ta like ni target ang tonika Norok sepungiriwan hang khakao te o video no mansak norok ni friend cham khaleo share klai ready hingkai hai Norok bai next video malai phai jotono hambai